Thlichia na deiter, mitcaw na damter, mithi na thawhter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo, khuavang na ṭhawl i um chung ti thiang zong mitsur zu na canter. hmangin ral teitu Pathian Jericho khua khualian ngan cu a tei. Minung ṭhawnnak le tuaktannak hrim ai tel lo. Pathian ṭhawnnak hmangin Gideon nih ral a tei. David nunnak kha tuanbia cu ṭha tein zoh law, a ral hna hmai zongah a thin phang lo. A ral hna hmaiah cabuai kha an hun i a ral hna hmai zong a zaam lo. Pathian nih a umpi. Joshua le a ralkap nih ai khua an do. Pathian ṭhawnnak lawngte cu a si. Minung ṭhawnnak le tuaktannak hrim ai tel lo. Pathian ṭhawnnak hmangin Joshua nih ai khua a tei. David nunnak kha tuanbia cu ṭha tein zoh law, a ral hna hmai zongah a thin phang lo. A ral hna hmaiah cabuai kha an hun i a ral hna hmai zong a zaam lo. Pathian nih a umpi. Khrihfa ralkap hna, tho le dir cang tuah, kan hmai Satan ral doh ding a tam ee. Minung ṭhawnnak le hriamhrei hrim ai tel lai lo. Pathian ṭhawnnak hmangin teinak alan kan thlai lai. David nunnak kha tuanbia cu ṭha tein zoh law, a ral hna hmai zongah a thin phang lo. A ral hna hmaiah cabuai kha an hun i a ral hna hmai zong a zaam lo. Pathian nih a umpi. David nunnak kha tuanbia cu ṭha tein zoh law, a ral hna hmai zongah a thin phang lo. A ral hna hmaiah cabuai kha an hun i a ral hna hmai zong a zaam lo. Pathian nih a umpi. na kan hal i kan sual tei khawhnak Thlarau a kan pek kan Pathian nih. Amen. Luatnak kan hal i muihnak hell chung i luatnak a kan pek kan Pathian nih. Ṭhawnnak a um Jesuh na min ah luatnak a um Jesuh min ah. Rulhreu an zam i khuavang zong nih an ṭih. Mual ngei a thiang na min kan chim ah. Mizaw damnak kan hmu, rethei dinnak kan hmu. Jesuh na min in kan hal tikah. Ṭhawnnak a um, Jesuh na min ah. Damnak a um, Jesuh min ah. Teinak a um, Jesuh na min ah. Luatnak a um, Jesuh min ah. Ṭhawnnak a um, Jesuh na min ah. Luatnak a um, Jesuh min ah. Ruhreu an zam i khuavang zong nih an ṭih. Mual ngei a thiang na min kan chim ah. Mizaw damnak kan hmu, rethei dinnak kan hmu. Jesuh na min in kan hal tikah. Ruhreu an zam i khuavang zong nih an ṭih. Mual ngei a thiang na min kan chim ah. Mizaw damnak kan hmu, rethei dinnak kan hmu. Jesuh na min in kan hal tikah. Jesuh na min in kan hal tikah. Jesuh na min in kan hal tikah. Rak tang ta te u law kutṭeihnak Khrihfa upa nih kan rak tuah ta te lai timi te kha nawl kan vun duh hna. Cun tu kan i pumhnak ca dingah tlamtlinnak hnga cun caan ngei cawmi team siseh, caan ngeitu nan zapi cungah siseh, AV team in siseh, security team siseh, cun child care lei le ka dangdang in zaanghlei cawmi nan zapi cung kan i lawm tuk timi te kha vun chim ta ka duh. Cun zarh fatin pangpar dawh a kan ṭamhpiaktu kan nule cungah kan i lawm. Tu zarh pangpar a kan hlutu hi Pu Van Ceu Thang le Pi Ṭha Iang Chin, Pi Bawi Chin zong an auh. An i ṭhitumnak, kum 15 tlinnak, lunglawmhnak caah an hlutmi a si. Pu Van Ceu Thang le Pi Ṭha Iang Chin nan i pumh si cun vun dir ta u law. Nan phan cang maw? Se traffic ka vun chiat pah e, vun phan rih lo si men la. Happy anniversary. Cun Pi Dawt Par chuahcam lawmhnak caah hlutmi zong a si. Pi Dawt Par naa pumh si cun vun dir ta law. Sen ra ti rua. E, happy birthday. Kan i lawm tuk timi te kha hun chim ta ka duh. Cun a lai lei mithi kan ngei, kan chungtel Pu Duh Thang Sonia pa i a chuahpi a u Pi Sui Thlia Ni Lian nu nih kum 20 kum 70 le kum 5 nih Tahan khua mual a kan liam tak. Tantakmi chungkhar an ngaihchiatpinak ah Khrihfabu min in hnemṭhutpinak cu August ni 25 ah khan kan ngei kho. Cun kan chungtel ṭhiam a simi Pu Hmung Ceu Cinzah, Calvin pa i hringtu a nu Pi Dar Bu, kum 89 nih Hakha khua ah mual a kan liamtak. Tantakmi chungkhar an ngaihchiatpinak, hnemhnak ṭhutpinak cu August ni 30 zahan zan ah khan kan ngei kho. Tantakmi chungkhar Pathian tu nih in hnem ko hna seh. Remind ṭhan kan vun duh ko. Kan biakinn leiba chamnak ca dingah zarkhat ni hlawh cabawm kan tuah timi te kha vun remind ṭhan kan duh ko. E a thawh cangmi nan zapi cungah kan i lawm tuk. Cun a staff lei he update tuah ka van duhmi cu kan executive pastor simi Sia Thleng cu CBC USA mission rian in Malaysia le Thailand ah meeting le mission timhlamh dingmi kong he pehtlai in khual a tlawn lio a si. Sia Thleng a kawl tlawnnak siseh kan sinah dam tein rak phan khawh ṭhan nakhnga ding thlacam piak hna usih. Cun kan associate pastor Sia Van le youth director Sia Daniel le kan mino pakul leng cu CBC USA Youth Conference ah an kai lio a si. Ka caan van hmannak ah siseh kan sin dam tein rak phanh ṭhan nakhnga ding thlacam piak hna usih. Cun a sport committee lei in thawngthanh ding pahnih te kan ngei. A pakhatnak ah CCI nih tuahmi men's and women's volleyball tournament kha September ni ruk ah tuah ding a si. Hi mah tournament ah hin kan bu zong in pa lei siseh nu lei siseh tel kan i zuam hnik. E kan i zuam ve hnik. E ani kha September ni ruk ah a si lai. Cun a caan hi zinglei pariat ah thawk te lai i a hmun cu FBCI biakinn ah khin si te lai. E mah hlan ka chim cang bantukin nu he pa he aa tel dingmi kan si tikah aa manhmi paoh nih cun thazaang rak pek dingin kan sawm hna. Cun a pahnihnak ah then ka vun duhmi cu CEBC Tennis Tournament Sport Committee nih a kan tuahpiak hnik. E mah he single kha junior le senior tin then um lai. Cun double kha mah zong um lai. E single final kha cu September ni 21 a si te lai i double final kha cu September ni 28 a si te lai. E mah tournament hin tel na duh a si cun a pakhatnak ah CEBC member na si a hau. Cun a pahnihnak ah tuni ah hin sign up a hau. E tuni hi deadline si. E sign up na duh a si cun mah kan ṭialmi 317 756 1684 ah khin chawnh e sign up khawh si. E sign up lawng mi sign up mi lawng celhter si lai. A hmun cu Southport High School a si te lai timi te kha thawng van thanh kan duh hna. Cun nubu lei he pehtlai in thawngthanh ding pahnih kan ngei. A pakhatnak ah nubu dihlak retreat um lai. September na 13 ah si lai i a hmun cu McCormick's Creek State Park ah khin si lai. E nubu vialte tel dingin kan i sawm hna. Cun a pahnihnak ah Women's Ministry Training um lai. Ani cu Saturday, September 20th a si lai i a hmun cu hika Sanctuary khin si te lai. I cawnpiaktu dingah Siamah Khin Mei San si te lai. I nubu vialte rak chuak dingin kan i sawm hna. Cun thaizing hi nan theih bantukin Labor Day si caah zung vialte khar dih si lai. Hi kanmah kan biak kan Khrihfabu office zong khar si lai. Cun Pu Angelo kha zung rak kai lai lo timi te kha thawng kan vun thanh hna. Nihnih ni tu ah khan zung kan vun on ṭhan te lai. Kan philhmi um sual a si ahcun caan ngeitu nih an rak pehchap te lai. Nan zapi cungah kaa lawm. Hmasa bik ah caanṭha a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan zapi tein kan dir hna lai i tuzarh chung Baibal ca kan baihat in kan zahmi te kha hmunkhat te ah kan relṭi hna lai. One, two, three ti ka van chim lai i kan van rel hna lai mu. One, two, three. Chanrelnak, ukhatnak, dal 20 le dal 9, caang 17 e. Ka Pathian, nangmah nih lung kha na hneksak i dinnak kha na duhmi a si ti kha ka hngalh. Cathiang thluachuah petu Bawipa nih sunparnak co ko seh. I Cathiang kan relmi chungin tlawmpal te thazaang van la na si ti ka duhmi cu atu chanrelnak ukhatnak dal 20 le dal 9 chungte hi David a thlacamnak a si i David a thlacamnak lawng hmanh si loin David a thih lai te a hnu bik thla a camnak a si. Cu a thlacamnak ah cun zei a si ti si ahcun Pathian nih David cu biakinn sak kha a senh lo caah cu biakinn sak khawhnak ca dingah sui le ngun le a neihchah chawva vialte hna kha a pek i kha a pek tikah khan lenglei i ai dawhnak sawsawh lawng si loin a thinlung takin a peknak kha hika hmun ah David nih khan a langhter. Cu ve bantukin mipi hna zong nih cu biakinn saknak ca dingah an neihchiah an neihchiah chawva vialte hna kha an thinlung takin an pekmi kha David nih a hmuh tikah khan lunglawmhnak in Pathian sinah khan thla a camnak kha a si. Cucu cucun a van peh rihmi cu zei a si ti si ahcun cu siangpahrang dirhmun in a van i dinh i a van changtu ding a fapa a simi Solomon ca khan thla a cam i cucun mipi hna ca khan thla a cam. Cu a fapa siangpahrang a van si dingmi Solomon caah siseh mipi hna caah thla a cammi cu an rumnak le an ṭhawnnak ti kha si loin zeidah focus tein thla a cam ti si si ahcun Solomon lila zong nih siseh mipi hna zong nih an thinlung dihlak in Pathian an kawl ding i an thinlung dihlak in Pathian hnu an zulh dingmi caah khan David nih khan thla a campiakmi hna kha a si. Zeirung ti cun David nih ai fian tukmi cu an ram a himnak ca dingah anmah pumpak himnak ca dingah anmah Israel mi chung i an innchungkhar cu a himnak ca dingah cun rumnak hi a si lai lo, thiamnak hi a si lai lo, fimnak hi a si lai lo, an thinlung dihlak in Pathian an zulh lawnglawng ah hin kan ram hi a him lai ti khan fiang tukin a theih caah siangpahrang a van si dingmi Solomon lila ca zongah khan a zeidang zeidang nakin siang Solomon siangpahrang nih a thinlung dihlak in Pathian a zulhnak ca dingah khan thla a campiak. Sihmanhsehlaw kan hmuh bantukin Cathiang kan van rel lengmang tikah hin Solomon lila zong a donghnak ahcun zei dah si? Siangpahrang ukhatnak dal 11 caang li ah kan hmuhmi cu Solomon siangpahrang lila zong kha Pathian dang sinah a thinlung a pial e ti kha kan hmuh. Cucaah cun a thinlung a pil cang ka tin zeidah a cang? Israel ram ah ram ram pakhat a simi kha ram hnih ṭhennak khan a chuak. Cucaah cun kan Pathian nih a zoh pengmi hi zeidang zeidang nakin kan thinlung hi a si. Cucaah cun hika hmun ah hin kan rat tikah hin Pathian nih hin kan thil thuam hi a zoh lem lai lo. Zei bantuk dah kan i thuam timi hi a zoh lem lai lo. Fang zeizah dah thawhlawm ah kan pek timi zong hi a zoh lem lai lo. A zohmi cu kan thinlung hi a si. Cucaah hika hmun ah kan rat tikah hin kan thinlung dihlak in Pathian a biami Pathian a thangṭhat khomi kan si khawh nakhnga kan zapi tein apnak kan nei hna lai. Kan zapi tein thlacam hna usih. Hallelujah, dawtnak zaangfahnak khatmi ka Pa, a hmasa bik ah na sinah lawmhnak bia kan chim. Sunpar le ngennak vialte zungzal in zungzal tiang ka Pa nangmah ta si ko seh. Tuzing ka Pa tuchun ni cio na sunglawi dam le sunglawi tein phak khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhanmi kan hmuh tik zongah na sinah lawmhnak bia kan chim i na min kan in thangṭhat. Aw tu chun bantuk ni na hi ka Pa a sunglawi tukmi ni a si. Fapa Jesuh Khrih a thawh ṭhan ni a si i cu bantuk ni hna ah ka Pa hi vial minung nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi kan hmuh tikah na sinah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Na bia chungah kan hmuhmi cu a ka biatu hna nih cun thlarau le biatak in an ka biak awk si tiah na ti bantukin maw ka Pa tu chun caan ah hin hika hmun ah kan rat tikah hin ka Pa kan pumpi lawng hika hmun ah hin a ṭhu si loin kan thinlung dihlak kan ruahnak dihlak in nangmah an biami ka Pa kan si khawh nakhnga tu chun caan zongah na sinah zaangfah kan in nawl. Maw Thiang Thlarau tu chun caan zongah hin nangmah nih kan umpi nangmah nih kan talpi law thla in thangṭhatnak kan in pek dingmi vialte thawhlawm in na sinah raithawinak kan tuah dingmi vialte thlacamnak in na sinah raithawinak kan tuah dingmi vialte a nungmi bia kan i hrawm dingmi vialte zong hi a hmuimi raithawinak a nungmi raithawinak a thiangmi raithawinak bantukin kan cohlan piak ko tiah o tuchun caan zong na sinah zaangfah kan in nawl hi a si. Tuchun nangmah kan in thangṭhatnak ah nangmah nih Thiang Thlarau kan umpi kan talpi law Satan pa rianṭuannak chung vialte in nangmah nih rak kan kham rih law cuticun tuchun nangmah kan in biaknak hi sullam a neimi man a neimi aw Khrih a kan hmuhtermi Khrih a kan theihtermi biaknak a tak na si khawh nakhnga na sinah zaangfah nawl ṭhan bu Jesuh min in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Amen. Khrihfa hna caah cun Pathian hi kan lungpi taktak a si ko, kan himnak lungpi taktak zong a si ko, kan ralhruang zong kan ralhruang zong a si. Cusi caah kan himnak lungpi timi thangṭhatnak hla hi lungtho tein sa ṭhan hna usih. beng khomi cu kut beng hna usih thangṭhatnak caah. Nuam caan a um bang har caan um hmanhseh tuar zia ka thiam cang. Ka ṭhawn caan bang ka der caan zongah ṭihnak um ti lo. Ṭhawnnak petu ka Bawi Khrih thawngin zeipaoh ka ton ngam. Nun zia ka thiam, nun zia ka thiam cang. Nitin in ka nunnak ah, ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sinum cun thil zeihmanh ka cung tlung seh phan ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Amen. Harnak thlichia le sunghnak tilet nih ka pawngkam hnin dih hmanhseh fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Vawleipi nih keimah ka thih thangṭhat ko hna seh. Thangṭhat ka pe hmanhseh. Kei nih cun vawlei hnuchit in vailamtah ka thim. Ka hmailei ah harnak tam hmanhseh ka vailam i put in ka kir lai lo, ka kir ti lai lo. Amen. Nitin in, nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun thil zeihmanh ka cung tlung seh phan ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um cang. Ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Amen. Harnak thlichia le sunghnak tilet nih ka pawngkam hnin dih hmanhseh fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun nitin in ka lamthluan ah Bawipa nang he kan kal cun thil zeihmanh ka cung tlung seh phan ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Amen. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak tilet nih ka pawngkam hnin dih hmanhseh fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Amen. Nel awk ṭha lo timi hla in Pathian thangṭhat ṭhan hna u sih. Jesuh a zungzal in dawtu, a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Jesuh kei caah ṭha bik, tahchunh ding um lo na dawtnak, ka ṭhawnnak na si. Kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau thawhnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong a ngeitu keimah lei na ṭan ahcun kan nunnak a tlamtling cang ka herhmi vialte tling cang Bawipa na hmaiah kei ka um tikah kaa tuahmi vialte ah teinak cu ka hmu dih cang. Jesuh a zungzal an dawtu. Jesuh a zungzal in dawtu. A dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Amen. Jesuh kei ca ṭha bik. Jesuh kei ca ṭha bik. Tahchunh ding lo na dawtnak. Amen. Ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong a ngeitu keimah lei na ṭan ahcun ka nunnak a tlamtling cang ka herhmi vialte tling cang Bawipa na hmaiah kei ka um tikah kaa tuahmi vialte ah teinak cu ngei lo awk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong a ngeitu keimah lei na ṭan ahcun ka nunnak a tlamtling cang ka herhmi vialte tling cang Bawipa na hmaiah kei ka um tikah kaa tuahmi vialte ah teinak cu ka hmu dih cang. Amen. Super lengmang te Pathian caah si ko seh. Rom a ngan pariat ah kan hmuh khawhmi cu Pathian kan lei ah a can ahcun hodah ho nih dah a kan doh khawh lai a ti. A fapa hrimhrim hmanh kha zuah hin lo kan caah a pek. Mah tluk dawtnak cu ho hin dah ho nih dah a kan chan khawh lai a ti. Cucu chan khawh lo duhdawtnak timi hla in Pathian thangṭhat ṭhan hna usih tiah kan nawl hna. A ka ser ka in nihin ni tiang ka bawmtu. A ka ser ka in nihin ni tiang a ka cawm zungzaltu. Ei awk din awk hnipuan ṭha tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzaltu. Lamhruaitu le huptu teinak thazaang petu amah kaltak ding mi cheu nih rak ka der hna hmanhseh Bawipa na dawtnak sung cu ka zaangtak kho lai lo. Amen. Aho nih dah Khrih dawtnak he a kan chan khawh lai? Amen. He cu na kan chan kho lai. Hinak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khantu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in, misual mi ngeihnak a hmuh lai, kan khawhnak duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khantu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, kan khawhnak duhdawtnak. chungin a ka um zungzaltu lamhruaitu le huphengtu teinak thazaang petu amah kaltak ding in micheu nih rak ka tlerh hna hmanhseh Bawipa na dawtnak chung cu ka zaangtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cu dah kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak a nunnak tiang pek in kan tu Bawi. Lianngannak sunparnak kaltak in misual mi keimah ka hmu lai. Ṭhen kho lo duhdawtnak a nunnak tiang pek in kan tu Bawi. Harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhnak siseh, ṭhen kho lo duhdawtnak. Aho nih dah Aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Aho nih dah Aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in misual mi keimah ka hmu lai. Kan unau duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le daihnak siseh, kan unau duhdawtnak. Amen. Sunparnak nang vialte Pathian amah caah si ko seh. Kan dihlak in kan chim hna lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Praise team cungah kan i lawm tuk. Ministry upa thar caah thlacamnak kan peh lai i kuttlaihpitu dingah pastor hna le OC upa Bawipa min in kan sawm hna ka lei ah rak chuah dingin. Pathian bia nih a kan chimhmi cu a rian hrawmmi kan si hi khuaruahhar a rak si. Rian a kan hrawmh duhmi hi khuaruahhar a rak si. Kanmah minung lei kap in tlamtlinnak pakhat hmanh a rak um lo nain a vel thawngin a rak kan hrawmhmi a si. Zei bantuk rian a si zongah hin Pathian nih hrawmhmi rian a si caah a sunglawi khun. Cute cu nihin ah Pathian sinah lunglawmhnak he ap kan duhmi a si. Hika upa thar thim chungmi ministry chungin main ministry in Pu Za Herh Cin nai pumh khawh ahcun hi ka lei ah rak chuah ding in Bawipa min kan sawm. Youth ministry in Mai Sonia Biak Hnem Par nai pumh khawh ahcun hi ka lei ah rak chuah ve ding in Bawipa min in kan sawm hna. Ministry a ruang tampi ruangah minung i thlennak le minung thimtharnak hi a um tawn i cucu min kan pe tawn u law kan i pumh zarh dongh thladongh zarh ah hin kan um ahcun thlacamnak kha kan peh lengmang lai timi te kha van chim ta ka duhmi si. Si, kan i lawm. Si cun Bible ca ka rel ta lai Johan 13 pakul. Biangai tein kan, kan chimh hna. Ka thlahmi paoh a cohlangtu cu keimah a ka cohlan kha a si. Keimah a ka cohlangtu cu a ka thlahtu a cohlangtu kha a si. Timote kuat khat a ngan pathum hme pakhat. Mi pakhat khat cu Khrihfabu hruaitu si a duh ahcun rian ṭha ngai a duh a si timi bia hi a hmaanmi a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ah hika hmun ah amah rian hrawmhmi tiin ai timmi a fale hna caah lunglawmhnak kut van beng piak ta hna usih law. Lawm. Men Ministry hruaitu thim tharmi cu rian dang a neih caah a rat khawh lo bia a si. Sicun kan i lawm tuk. Khrihfabu sin zong ah hin biacah kan duh hna. Johan 13 pakul i a chim bantuk khan a rianṭuantu hna hi Khrihfabu zong nih kan cohlan hna i thla kan campiak hna kha a biapi tuk. Cuti kan tuah tikah anmah kan cohlan hna lawng si loin a thlahtu hna Bawi Jesuh Khrih siseh, Pa Pathian siseh, a cungah kan cohlan a si ti kha Pathian bia nih fiang tein a kan chimhmi a si. Bawipa nih sunparnak co seh law a fale caah hin biatak tein hnulei in thla a campitu ah i cang chin lengmang ko sih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Thla ka cam ta lai. Hallelujah kan Pathian vawlei cungah rian ṭha bik hi nangmah i hrawmhmi rian hi a si ti hi na bia nih fiang tein a kan chimh tikah kan Pathian hi rian hi nangmah ta a si ti kha fiang tein a lang. Cucaah cun cu rian cu minung santlai lo tete hi na kan hrawmh tawn i atutan zongah hin men ministry in Pu Za Herh Cin siseh, youth ministry in Sonia Biak Hnem Par siseh, nangmah nih na hrawmhmi hna a si zia kha an cohlan i nangmah hmaika ah na rian hrawmhmi cawlcanghpi ding le nunpi ding le ṭuan ding in an i tim. Kan Pathian kan i lawm tuk. Hi bantuk nusal pasal ṭha hna an um caah hin vawleicung tuanbia ah na pennak a karhnak a si. Va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va canter hna u tiah kan hnulei kum thong hnih ah na rak chimmi kha maw kan Pathian nihin zong ah na kan chimh cuahmah. Kannih Khrihfabu zong na kan chimh. Kan Khrihfabu chung i chungtel hna zong na kan chimh. Pakhat cio zong hi na kan chimh i kan i lawm. Nihin ah cu na chimhmi hna hika hin kan um ko Bawipa, nangmah nih kan hmang tiah a timi hi na fanu le na fapa hna caah hin hleice in thla kan campiak hna. Nangmah nih hmang rih hna, nangmah nih cohlang rih hna, nangmah nih mawng rih hna law taksa thinlung thlarau ram ah khuaruahhar in hmang hna law anmah le an tlaknak ṭuanvo an neihmi ah felfai tein le zumhtlak tein nangmah hmaika ah na rian na hrawmhmi hna an ṭuan chin lengmang nakhnga thla kan campiak hna. Maw kan Pathian, hi rianṭuannak ah hin nangmah hrimhrim nih na kan cahmi cu vailamtah lam a si caah hin vulei nih cun an rem lo hna caan um lai, vulei nih cun an hrem caan hna um lai, vulei nih cun a duh lo caan a um lai a ti. Cu tikah maw kan Pathian, kan ton tik zongah nangmah nih na ton hmasat le nangmah an in huat hmasat kha philh hlah u tiah na kan cah bantukin hi na fanu na fapa hna zong nih na rian thar an i khinh tikah hin dawntu, khantu, challenge tuahtu, zuamcawhtu thil tampi um kho men. Sihmanhsehlaw hnulei ah kir loin nangmah hmai zoh buin le nangmah ṭhawnnak he Paul nih a chim bantukin Filipi ngan pali hme hlei thum ah ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zei thil paoh ka tuah khawh ko hna timi maw ka pa nangmah bia kha hi na fanu na fapa hna an i thawmhnak zong siseh law Pathian ralthuam tling kha an raltuknak zong siseh law maw kan Pathian tunai ah na hlathiang kan sakmi maw zei bantuk zong nih Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen kho lai lo timi lungput le nunnak kha hi na fanu na fapa hna nun zongah hin langhter zungzal ko te thla kan cam. Na sunparnak caah si zungzal ko hna seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan chairman hoin kuttlaihnak kan van nei lai. Kan kut kan bengh piak hna lai aw, kan kut kan beng piak hna lai. Atu cu kan i kenmi cheuhra cheukhat in seh thawhlawm seh Pathian sinah kan apnak caan a si lai. Cathiang ka van rel lai. Luke a ngan 12 a hme 33. Nan ngeihmi thil kha zuar hna u law tangka cu mi kha ṭhen hna u. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha va khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho hna lo i rungrul nih an ei kho hna lo. Cucaah a zor lei an panh bal lai lo. Cun nan ro umnak ah nan lung zong a um zungzal ko lai tiah Cathiang nih a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Bawipa na min thiang thangṭhat ko seh. Nini caan ah na tlang thiang ah Bawipa kan nih CEBC na fale hna zong a phan kho dingin kan nunnak thlua na chuahmi cungah Bawipa lawmhnak kan chim. Na mi Israel mi hna kha Jerusalem na biakinn ah an rak rat tikah Bawipa cheuhra cheukhat in seh thlaithar in si hna seh thlua na chuahmi hna chungin an rak put i Bawipa cuticun tlangbawi hna nih thla an rak campiak hna i thluachuahnak an rak co. Nini caan ah kannih zong na thisen in na cawkmi na fale hna zong hika zong hmun kan rat tikah Bawipa thluachuah na kan pek ciami chungin cheuhra cheukhat in siseh thawhlawm in siseh cun a dang hna nih an caan neihmi chung siseh Bawipa hika hin kan rak put. Bawipa nangmah nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko. Tunai na cathiang chungah kan rel bantukin hi cheuhra cheukhat hna le thawhlawm hna hi Bawipa vancung ah kan khonmi kan ro an si. Bawipa na min thiang thangṭhat um ko seh. Hi kan ro vialte hi Bawipa nangmah nih a thar in thluachuahnak na kan pekpiak cang caah Bawipa kan lung aa lawm. Culawng siloin Bawipa hi ro hi kanmah ca lawng ah siloin Bawipa vawleicung ka zakip ca zongah Bawipa nangmah nih a thar in thlua kan chuahpiak ko. Ngaih a chiami hna le lung a lengmi hna le Bawipa khi mi hna vialte cung zongah nangmah thluachuah vanluhnak an cungah tlung ko seh. Lawmhnak chim buin khamhtu na fa Jesuh Khrih min tiang thla kan cam Pa Pathian. Nifatin a ka umpi, nifatin a ka huhphenh, nifatin ka tonmi kip ah tei. teinak na ka pek. Ngaihchia caan ah a ka hnemtu, der lio caan ah ka thazaang. Zeitik caan paoh ah ka nunnak lamtluan tertu Bawi. Bawipa nang he umṭi a nuam, zeitik hmanh kan kal tak lai lo. Leimi nih ka soi len hna seh, fek chinchin in kan tlaih lai. Cungnung bik Bawipa. Fek tein kan tlaichan lai. Maw Bawipa ka nun dongh tiangin. Tilet le thlichia hrang hmanhseh ka ṭih lo. Teitu ka Bawipa na um. Ngaihchia caan ah a ka hnemtu, der lio caan ah ka thazaang. Zeitik caan paoh ah ka nunnak lamtluan tertu Bawi. Bawipa nang he umṭi a nuam, zeitik hmanh kan kal tak lai lo. Leimi nih ka soi len hna seh, fek chinchin in kan tlaih lai. Cungnung bik Bawipa. Fek tein kan tlaichan lai. Maw Bawipa ka nun dongh tiangin. Tilet le thlichia hrang hmanhseh ka ṭih lo. Teitu ka Bawipa na um. Dawtlak lo misual keimah na ka ruah zungzal. Zeitluk in sual ko hmanh ning law, aw nem ten na ka au, kan thangṭhat lai. Cungnung bik Bawipa. Fek tein kan tlaichan lai. Maw Bawipa ka nun dongh tiangin. Tilet le thlichia hrang hmanhseh ka ṭih lo. Teitu ka Bawipa na um. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Caan ṭha caan sunglawi kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭha si ko seh. Tu bantukin si cawnnak van peh ṭhan kho ding caan ṭha ka hmuh ṭhan caah Bawipa min ka thangṭhat. Si cawnnak kha tu he zarh thum hrawng kan van i din caah khan nan rak philh pah cang zong ah khan nan mawh hrimhrim lo ti kha hmaisa van chim ta ka van duhmi si. Pumpak relrem lonak ruangah siseh cun Khrihfabu program tete um caah khan tlawmpal awkat thli chung cu kan duh ning tluk in kan van i chim kho lo i atu ni he kei si i cawnnak a donghnak zong a hong si hoi e. Cucaah chim dingmi thil tampi chapter pariat hrawng a hong tan rih caah khan PowerPoint zong kha ka van tuah lem lo i keimah nih ka duhnak zawn tete tu kha ka van coih hna lai i cun a donghnak tu ah khan hi kan cauk zohmi chungin zeidah pumpak pakhat cio nih i lak hna usih ti ka duhmi tu kha tuni ah zoh khawh le chim khawh caan kan neihmi chungah ka van i zuam lai ti kha van chim ta ka duhmi a si. I tlawmpal te remind bantukin te kan kan rak philh ciami kha tlawmpal te ka khat ka hnih tein van i theihter ṭhannak van tuah ta ka duhmi cu Rom a ngan pakhat in pathumnak chungah kan rak chimmi cu sualnak kong kha si. Mi vialte hi misual kan si dih. Jew mi siseh, Gentile mi siseh, ahohmanh ai tluk tein Pathian hmai ah hin a ding hleimi kan um lo i misual lawngte kan si timi kha pakhat Rom ngan pakhat in pathum karlak ah kan rak chimmi kha a si. Cun Rom ngan pali in paruk karlak ah kan rak chimmi cu sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih kan ca i a tuahmi kan zumhnak thawngin kannih cu thiamcotermi minung kan si timi kha kan rak zohmi le kan rak chimmi a si. Cun a donghnak bik kan rak chimmi Rom a ngan paruk in pariat karlak ah kan rak zohmi cu cu thiamcoter cangmi zumtu nang le kei cu Khrih muisam lo chin lengmang in a ṭhang dingmi kan si timi kha kan rak chim. Cucaah Khrihfa nun kan timi cu sual tuah lo le tlamtlin nun kha si loin Khrih muisam lo chin lengmang in ṭhan nun tu kha a si timi kha a neh hnu bik i kan rak chimmi a si. I tuni kan hun zoh dingmi cu Rom a ngan pakua in 11 tiang ah tlawmpal te van zoh ka duhmi cu Pathian a lianngannak silole Pathian nawl ngeitu a sinak kha tlawmpal tein kan hun zoh lai. Cun Rom a ngan 12 in 15 karlak ah kan hun zoh dingmi cu cu khamh a si cangmi zumtu nang le kei cu zeidah ṭuanvo a kan pekmi si, zeidah ṭuanvo kan neihmi a si timi kha a tawi khawh chung tein van zoh khawh kan van i zuam lai. Rom a ngan 16 khi kan rel si si ahcun pumpak biacah deuh kha hun si caah khan khatu kha cu caan nih a kan pek lo caah khan ka hun lenhtak te lai timi kha van chim hmasa zong ka duh i caan ṭha kan deih si cun hmaizarh lei ahcun ka zawn ah tuni thawngṭha a kan chimtu ding siamawng tu nih khan CE cawnnak kha a hun peh ṭhan te lai ti zong kha theihternak van tuah ta ka duhmi a si. Si ahcun Bible kan i ken si si ahcun nan rak ka dawi pah ding zongah kan sawm hna i Rom a ngan pakua in ka van len colh ko lai. I Rom a ngan pakua chungah kan rel si si ahcun Paul nih thil biapi ngaingaimi thil tampi a chimmi kan hmuh i cu lakah a biapi a biapi taktak ko rua tiah ka ruahmi pakhatnak van chim ka duhmi cu Abraham tefa a simi vialte Israel mi vialte hi direct in Pathian mithimmi kan si dih lo ti kha Paul nih pakhatnak ah a langhtermi a si. Phundang kan chim si si ahcun Israel mi tampi nih an rak i ruah ciami kannih cu Abraham tefa kan si caah hin Pathian he direct in remnak a hmumi kan si tiah anmah te an rak i ruahmi ruahnak kha a hmaan lo zia kha Paul nih a pakhatnak ah a van char i cu a hmaan lonak langhternak ding caah thil pahnih a langhtermi um. Cucu Abraham tefa hrimhrim a simi Ishmael le Isaac chuahkehnak le thimnak khan a hun langhter. Pathian nih Ishmael le Isaac cu Abraham tefa veve an si ko na tein Ishmael kha cohlang loin Isaac tu kha ai thim timi kha pakhatnak ah Paul nih a langhtermi si. A pahnihnak ah cun cu Isaac nih a fale pahnih a hun neihmi Jacob le Esau karlak zongah khan Pathian Paul nih a hun lak i Pathian nih Jacob cu ka dawt i Esau cu ka huat tiah a ti. Hi a chim ah hin Jacob siseh Esau siseh an chuak rih lo tiah a ti. Cucaah minung tuahsernak zeihmanh i tel bak lo tein Pathian nih amah a duhmi kha a duh ningin mi a thim tawntu Pathian a si timi kha Paul nih a hun langhtermi si. Cucaah cun Abraham tefa nan si ruangah direct in Pathian he remnak nan hmuhmi si lo. Pathian thimmi tu lawng kha Pathian he remnak a hmumi kan si timi kha a pakhatnak ah Rom a ngan pakua chungah biapi tein kan hun hmuhmi a si. Cun Rom a ngan pakua chung lila ah a si kun ahcun Pathian cu mithim hmangmi Pathian a si caah le Pathian thimmi chungah ai tel ve lomi kannih caah hin si ahcun Pathian cu a ding lo tiah kan ti kho maw timi biahalnak kha Paul nih amah le amah lila kha a hun i tuah. Cu biahalnak cu amah nih a van leh ṭhan i Rom a ngan pakua a hme pakulnak kan zoh si si ahcun Paul nih cu biahalnak cu hitin a leh. Nangmah cu Pathian bia a let lakmak tu dingah ahodah na si? Tlak um nih a sertu cu zei zeicahdah hi bantuk hin na ka ser tiah a hal lo tiah a ti. Cucaah cun phundang kan chim sisi ahcun nangmah le keimah Pathian nih a kan thim le thim lonak ruangah le Pathian nih zei bantuk caah dah a kan ser timi nak ah hin kanmah tuahsernak ai tel lo i Pathian hi nawl ngeitu a si ti kha ka zawn ah Paul nih fiang tein a chimmi si. Cu lawng si loin tahchunhnak a pekmi hna cu Israel miphun kha Egypt ram ah caan saupi sal an tan tikah Pathian nih a miphun hna kha chuahpi a duh hna lawng si loin kha a miphun saltannak a sal i a zuatu hna Egypt miphun kha dantat a duh tik hna ah khan Faro kha a hman ko. Faro thinlung kha Pathian nih a hahter ruangah kha vialte Pathian nih an cungah dantatnak kha a tlunter. Sihmanhsehlaw cu a tuahmi ruangah cun Pathian cu a ding lo tiah tinak nawl ahohmanh nih kan nei fawn lo. Cucu Pathian bia ding a dikmi le cohlan awk a har ngaingaimi a si ti zong kha ka zon ah van chim ka duh i Paul nih a lakmi cu Pathian cu Pathian a si caah khan zaangfah a duhmi cungah zaangfahnak nawl a ngei i dantat a duhmi cungah dantatnak nawl a ngei timi kha Rom a ngan pakua chung kan rel sisi ahcun kan hun hmuh dingmi a si. Culawng sun Rom a ngan pahranak zawn ah kan hun lenh ta sisi ahcun Pathian nih cu khamhnak kan timi hi mi vialte caah a onhmi a si timi zong kha kan hun hmuh lai. Cu mi vialte kan ti tikah zeidah a chim duhmi si ti si ahcun Jew mi ca lawng ah si loin Gentile mi ca zongah khamhnak he kannih zong a tingco ve mi kan si. Zei ruangah dah kan tingco ti si si ahcun palen Pathian a planning chungah tuante kan rak um cia lawng si loin Jew mi hna nih Jesuh Khrih an hlawt ruangah le Pathian velngeihnak kha an cohlan duh lo caah khan Paul nih timi cu mi vialte caah thluachuahnak tu kha a si. Mi, hi vawleicung mi vialte caah hi an rak hlawtmi ruangah hin kannih zong Pathian he remnak kan hmu ve. Cucaah Gentile mi zong zumhnak thawngin Pathian hmaiah thiamcomi le khamh a comi kan si ve timi kha Rom a ngan pahra chung kan rel sisi ahcun kan hun hmuh dingmi a si. Rom a ngan hleikhatnak chung kan rel sisi ahcun sihmanhsehlaw atu ah Israel mi nih Pathian kha an hlawt i cucaah Pathian nih atu chikkhat caan khat chung cu a hlawt ve hna. Sihmanhsehlaw Israel mi vialte caah hin ruahchannak a dong maw kan ti sisi ahcun Paul nih amah nih a lehmi cu a dong hrimhrim lo. Pathian nih a thimmi a miphun hna cu a pumhkhawmh ṭhan hna lai, a khamh ṭhan ko hna lai timi ruahchannak zong kha Paul nih Rom a ngan hleikhat chung kan rel sisi ahcun kan hun hmuh dingmi a si. Rom a ngan hlei donghnak bik ah Rom a ngan hleikhat chungah a donghnak cemte kha kan hun zoh sisi an a hme donghnak cemte kan zoh sisi ahcun Paul nih a bia a donghter dan kha Mirang nih doxology an timi thluachuah peknak asilole lunglawmh biatawi chimnak in a ca kha a dihter. Phundang kan chim sisi ahcun Rom a ngan pakhat in a ngan hleikhat tiang he ruahnak pakhat idea pakhat a chimmi a si. Theology kan timi pakhat chungah a ummi a si. Rom a ramthok ah zeidah a chim ti si cun sualnak kong a chim, thiamcotermi sinak kong a chim, thianhlim thianhlimnak kong a chim, cun Pathian nawlngeihnak kong a chim i hi tiang a chimmi ah hin minung kan ṭuanvo kong zeihmanh a kan chim rih lo. Mah hihi cu a si ciami kan theih awk a simi thil lawng te kha a kan chimh. Sihmanhsehlaw Rom a ngan hleihnihnak in kan hun phanh si ahcun Rom a ngan hleihnihnak in a donghnak tiang ahcun cu Pathian vel in khamhmi le Pathian zaangfahnak ruangah khamhnak hrawmh vemi thiamcoter cangmi minung hna cu zeitindah kan nun awk a si timi Christian life mi Khrihfa nun kong kha hun kan chimhmi si. Ka zawn te ah hin tlawmpal te kanmah keimah zong van caan van lak ta ka duhmi si. Rom a ngan 12 le 13 chung na rel sisi ahcun a tlang a tlangpi in na hmuh dingmi biatlang kawmnak ah van van char ka duhmi cu a nungmi le a thiangmi raithawinak in i pek le kan ruahnak kha Pathian bia in tharchuah thlen hi Paul nih a kan fialmi a si. Cucu zumtu pakhat cio a kan fialmi a si. Amah chan lio i ca a kuatmi hna lawng si loin hika zawn ah ai pummi zumtu pakhat cio zong Khrih dawtnak a co cangmi hna nih kan i timh dingmi cu kan ruahnak kha Pathian bia in tharchuah le thlen dingmi kha a si. Cu Pathian bia in a ruahnak a tharchuahmi le a thlenmi a thlen a simi hna nunnak ahcun mah le mah sang tuk i hmuhnak te hna kha a um lo. Khrihfabu kan zapi hi Khrih pum ṭengnge pakhat cio kan si i man a ngei ciomi kan si timi ruahnak kha kan ngei. Dawtnak in pakhat le pakhat rian ṭuanpiak duhnak an ngei i zumtu hawi cungah dawtnak siseh, upatnak siseh, hmaizahnak, midang he rian ṭuanṭi khawhnak te hna kha cu Pathian bia in a lungthin, a ruahnak a thleng ai thleng lengmang mi hna le Pathian bia chung ai ciahmi hna nunnak ah hmuh tawnmi a si timi kha Paul nih Rom a ngan 12 chung in rel sisi ahcun kan hmuh dingmi a si. Cucaah ka zawn ah pakhatnak ah application bantuk in van chim ka duhmi cu zumtu pakhat cio zong cu kan ruahnak cu kan i thlen dingmi ah kan i thlen khawh nakhnga ding caah cun Pathian bia kan relnak an siseh, cu kan relmi saupi kan ruahnak meditation kan tuahnak an siseh, thlacamnak an siseh, cun Bible study kan tuahnak in kan ruahnak kha vawlei lei nih thlen si loin kanmah tu nih Pathian bia tu in kan thlen dingmi kha Paul nih hika zawn ah a kan sawmmi a si ti kha van chim van langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah a ruahnak kha Pathian bia in a tharchuah le a thleng ai thlengmi hna nunnak ah kan hmuhmi cu hruaitu, uktu, nawlngeitu hna tangah khan tangdor tein nunzia an thiam tawn timi kha Paul nih a kan chimhmi kha kan hmuh lai. Cucaah hi Rome ca a kuat hna lio ah hin Rome emperor kan timi Rome chung uktu hi Nero a si. Nero cu tampi a konglam movie zong ah kan zoh bal lai dah tiah ka ruah i zumtu mi tampi kha vailam ah a tahtu le cu lawng si loin zumtu mi tampi kha Colosseum kan timi chungah te an timi chungah thlah in an nung bu in saram rawl hna ah ser i khatin entertainment nuamhnak caah mi nunnak a lami le cu lawng si an nun bu hmanh in vailam ah tah i mei i khangh hmangmi uktu chan lio ah ca a kuatmi hna a si. Sihmanhsehlaw cu tluk i a sualmi uktu tangah a um an um ko na tein Paul nih zumtu mi hna a cahmi hna cu kha citizen ṭhami zeitin kha mipi zohchunh awk tlakmi mipi nan si dingmi kha a biapi tuk hi tiah nawl a pek hna. Cu lawng si loin zeitiang dah a chimh hna ti si ahcun ṭhek zong punghman tein a sining tein cozah sinah nan rak pek awk a si ti zong kha a hun chimh hna. Ka zawn ah zeidah van lak zei ruangah dah Paul nih cucu a chim khawh ti si ahcun Paul nih a fian tukmi cu Pathian nawlpeknak le Pathian hngalhpinak tel loin ahohmanh hi uktu zong an si lo i zei thil hmanh hi vawlei ah a cang lo ti kha fiang tein a hngaltu a si caah khan si. Cucaah kannih pumpak in application van lak ṭhan ka duhmi cu US a ummi kan si caah hin US nih a zulhphung a chiahmi te le nunning tein zohdawh te kan nun zong hi Bible cawnpiaknak a si ti zong kha hika zawn ah van tenh ta ka duhmi a si. Culawng a pathumnak ah a ruahnak kha Pathian bia in a tharchuah i ai thlengmi hna nunnak ah cun zeidah um tawn ti si ahcun atu caan hi zei caan dah a si ti hngal bu tein an nung. Phundang ka chim sisi ahcun atu hi Khrih hi zeitik caan poah a ra khomi a si caah hin timhcia tein ka nun awk a si ti hngal bu tein an nung tawn timi kha Rom a ngan 12 in 13 kan lak kan rel sisi ahcun kan hun hmuh dingmi thil hna an si. Cun 14 in 15 ah khan ka hun len lai i Rom a ngan 14 in 15 lakah thil tampi Paul nih a chimmi lakah bia funnak biafang pakhat in van fun ka duhmi cu dawtnak timi hi a si. Dawtnak. Khrihfabu chungah hin anmah Khrihfabu lio zongah buaibainak a rak tampi ve. Zeicahtiah aho pakhat le pakhat kha thlarau lei ah an an mature ning te an i khah cio lo caah khan mi cheukhat kha thlarau lei a der deuhmi an um, mi cheukhat kha thlarau lei a puitling deuhmi an um. Cu tikah a puitling deuhmi minung nih zeidah an tuah tawn ti si ahcun biaknak dang i an pekmi sa hna kha man deng tein an hun zuar ṭhan tikah an cawk le an ei. Sihmanhsehlaw zumhnak hi a puitling deuh lomi caah khan mah kha a thiang lomi a si i annih caah khan tluknak a rak si ve. Cucu Korin cakuat kan rel zongah Paul nih a nolh ṭhanmi pakhat a si. Bawlnak sa ei einak kongah zongah siseh cu lawng kha bantuk thil fa tete ah khan pakhat le pakhat lung i tlinh lonak le hmuhthiam lonak kha a um tawn. Sihmanhsehlaw Paul nih Rom a ngan 14 in 15 karlak ah a cahmi hna cu hi si. Pakhat le pakhat kha i soi loin le pakhat midang rilhtertu si loin dawtnak in midang lunglawmhtertu si ding tu kha Paul nih a forhmi hna kha a si. A hlan Khrihfabu chung tuanbia kan zoh zong ah hin pakhat Khrihfabu chungah hin lungtlin lonak le buaibainak hi a um a um lengmang ko. Kanmah Khrihfabu chung zong ah hin aho cio hmanh he kan lungtling ning cio cun kan um kho lai tiah ka zum lo. Kanmah pumpak lila hmanh he kan lungtling ning in kan um khawh lo caan hi a tam deuh cu mu. Cucaah cun kha kan lungtlin lonak le kan tlamtlin lonak kha pakhat le pakhat kha Kha kan santlaih lonak cio kha kan i sawhpiak i kan i chim i mi hmai ah kan i phozar si ah khan cun ahohmanh a tlingmi le ahohmanh hi mi chanbaumi lawng te kan si ko lai ti zong hi ka zawn ah van nolh ṭhan le van chim ka duhmi si. Sihmanhsehlaw ka bia donghnak lei ah van kal ning law donghnak lio in chim ka duhmi cu Rom cakuat chungin Paul nih a kan cawnpiakmi zumtu pakhat cio a kan forhmi ka zon zong nannih zong forh kan duhmi hna cu kan lungthin hi Pathian bia in tharchuah a si ko seh. Dawtnak in midang a lawmhtertu tu kha i zuam hna u sih law pakhat le pakhat cungah kan leiba cu dawtnak lawnglawng kha si ko seh ti kha Paul zong nih a sawmmi hna le a cahmi hna si bantukin ka zon ah Rom cauk kan zoh chungah a donghnak lei ah mah te zong cu van chim ka duhmi si. Kan chim duhmi le theih Rom cakuat chung kan theihhngalhmi kha a tam tuk caah khan kan i cinken dih lo hmanh ah khan hi pahnih te tu hi cu van i cinken hna usih ti ka duhmi cu nifa tein ka ruahnak hi Pathian bia in tharchuah dingmi ka si ka hau timi kha pakhatnak i chingchiah hna usih law a pahnihnak ah cun ka zumtu ka hawinu ka hawipa cungah dawtnak leiba a ngeimi ka si ti tu cu donghnak bik ah van i cinken hna usih timi te kha van sawm le van chim ka duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. A dir khomi kan zapi dir buin thla kan sa hna lai. Bawipa cu a rung ṭum caan ah timhcia i lung tuah u. Sunparnak i a rung ṭum lai. Tuchun Baibal kan relṭi dingmi cu Rom cakuat dal thum cang khat in cang riat tiang si lai. Kan rel dih khin ahohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak in kan peh ṭhan te lai. Kan hmuh si ahcun kan zapi tein relṭi hna u sih. A si ahcun Judah mi nih cun Jentail mi hna nakin ṭhatnak zeital an hmu deuh kun maw? Cuarpar tan cu santlaihnak zeital a ngei kun maw? A phunphun in tampi a um ko. Cu hna lak i a hmasa bik cu Pathian nih a bia Judah mi a kenter hna kha a si. Asinain a cheu kha zumh awk tlak lo an rak si si kaw, zeitindah a si kun lai? Cu ruangah cun Pathian zong cu zumh awk tlak lo a si ve lai tinak a si maw? Si hrimhrim hlah. Minung hi kan dihlak in lih chimmi hmanh si u si law Pathian cu zumh awk tlak a si ṭhiamṭhiam ko. Cathiang nih bia na chim tikah na chimmi cu a hmaan ti kha a lang lai i tazacuai na si tikah na bia cu na tei lai, tiah a ti bang khan a si. A hmaan lomi thil tuahmi nih a hmaanmi thil Pathian nih a tuahmi fiang chinchin in a langhter ah tah zeitin zeidah kan chim khawh lai? Pathian nih kannih cu dan a kan tat tikah a palh a si maw? Minung biachim in hei chim ko ning law si hrimhrim hlah. Pathian cu a din lo ahcun zeitindah vawlei cu bia a ceih khawh lai? Asinain ka lihchimnak nih Pathian biatak cu fiang chinchin in a langhternak thawngin Pathian cu sunparnak ngan deuh a pek ahcun zeicahdah kei cu misual na si tiah sualphawt ka si kun? Ṭhatnak a chuah nakhnga ṭhatlonak kha tuah u sih tiah zeicaah kan ti ko kun lo? Cu hrimhrim cu a chimmi a si, tiin mi cheukhat nih an ka thangchiat. Cu bantuk mi pawl cu sualphawt awk tlak an si bantukin sualphawt an si ko lai. Vancung khua um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung khua ni a tlin bangah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le sunparnak kha a zungzal nan cungah tlung ko seh. Tuchun hladawh a kan remhpiaktu nan cungah kan i lawm. Nan ṭhang thluahmah ko hi. Jubilee nan tluk dengmang. Hmaizarh cun nan tei cang hna la. Zuam chin lengmang ko hna usih. Tuchun ah thla kan cam dingmi ka van chim ta lai. Pakhatnak bik ah pumpak Pathian nih na nunnak a zuahmi le tuchun hna ka amah thangṭhat kho ding in ratmi nan chungkhar thluachuah vialte nangmah pumpak thluachuah vialte kha na rel lai i Pathian sinah lawmhnak bia na chim lai. Culawng si loin Silver Jubilee zong ṭha tein na tluang tein le zohdawh tein zeihmanh dawnkhantu um lo tein khuacaan zong kan tlaihpiak harnak tong lo tein kan dih khawhmi ah Bawipa kan i lawm tuk tiah lawmhnak bia kha kan van telh chih te lai. Pahnihnak ah state dang ummi vialte kan member caah thla kan campiak hna lai. Arzuam in um, thingthei tuahmi in um, sushi tuahmi in um, taksa an rianṭuannak an siam tlin khawh nakhnga ding caah le thlarau lei zongah an cah chin lengmang nakhnga ding caah thla kan campiak hna lai. Cun lawmh awk taktak simi cu tutan CBC Zuete Mino Conference ah hin kanmah CBC Zuete ramchung mino lawng te tu hi minung 900 bak an kai. Cucu lawmhphu taktak khi si. Atu lio kan mino bak i conference 900 an kaimi hi cu khuaruahhar bak khi si. Cucaah tutan a kaimi vialte hna nih hin hi rampi hi thlarau lei zong taksa lei zong ah a sersiam khomi tiang si khawh nakhnga tiang khi thla kan campiak hna lai. Cun kan ram ca philh awk ṭha lo khi a thi daimi a lomi kan lo cang. Sihmanhsehlaw kan Pathian sin tu ahcun dong lo tein thla kan campiak ko hna lai. A donghnak ah tuchun pangpar kan hlutu kha Bawi Chin le Pi Dawt Par an ca khan thla kan campiak hna lai. Kan zati dir kho kan dir lai i thla kan cam kho ah ṭhu lo khan hla in kan peh ṭhan te hna lai. Kan zaten dir hna sih. Hallelujah, hallelujah ka Pa. Hmasa bik ah na cungah kai lawm, na min thiang kan thangṭhat. Damnak na ka pek, lawmhnak na ka pek. Tuzing caan hna, tuchun caan hna zong ah hika ah ra kho dingin le nangmah thangṭhat kho dingin le nangmah bia kho dingin le na hmaika hna kun in kan duh kan herh vialte chim kho dingin caan ṭha na ka pek caah siseh, kan chungkhar na kan dawt na kan zaangfah in ni tiang kan panga tein nunnak thaw zuahmi kan si ah hin Bawipa lawmhnak bia ka chim. Thluachuah rel cawk lo ka pa na kan pek i nihin ni tiang ah din le ei kong ah chambaunak um lo tein ni le puan kong chambaunak um lo tein zeihmanh ah chambaunak um lo in Bawipa lam na kan hruaimi ah Bawipa lawmhnak bia ka chim ṭhan rih. Ka lawng si lo Silver Jubilee kum 25 na kan tlinter lawng si loin cu a tlinnak kha kan tuah tikah cu kan tuahnak lila na kan telpi na kan umpi i daihnak he lawmhnak he hnangamnak te he kan caan zong Bawipa kan ti khawh caah Bawipa kan lawm na min thiang kan thangṭhat. Bawipa kan Pathian culawng si loin aw ka pa state dang ah ka cawm ko hawlnak ca ding ah ummi kan member arzuami hna thingthei tuahmi hna sushi tuahmi vialte hna an ca zongah Bawipa thla ka campiak hna. Bawipa kan Pathian an rianṭuan an thlaithawhnak vialte ah na siamtlinnak ka pa hrawmh zungzal hna law na thil ti khawh ṭhawnnak an cungah Bawipa i langh law Bawipa kan Pathian calawng si loin ka pa nihin ni ah taksa an siamtin tikah nangmah an philh sual nakhnga lo ding caah le Bawipa an hmuh na deuh tikah nangmah tu Bawipa credit na pek deuh nakhnga tiang in nangmah nih thlarau thil zongah cawisang hna law zaangfah hna law Aw kan Pathian, thluachuah an hmuhmi zong hi nangmah sunparnak lianhngannak caah an man khawh nakhnga tiangin nangmah hrim nih zaangfah hna law nangmah hrimhrim nih ka Pa thluachuahnak he lamhruai ko hna tiah Bawipa thla ka campiak hna. Kan Pathian culawng si loin aw kan ram caah thla kan cam. Kan ram kan Pathian phit awk ṭha si lo. Nihin ni ah ralhrang ruangah Bawipa tem le tuarnak fak piin kan ing hna an ing hna i aw kan Pathian thisen tampi a luang i minung tampi nih Bawipa an thi cang i ka pa bantuk hi satnak an tong i ralzaam in minung tampi hna aw ka pa khuasami an tampi zei thil paoh hi Bawipa ai rawkmi thil tampi Bawipa ngam Pathian hi thil vialte hi nangmah telpinak kan herh nangmah telpi lo cun Bawipa siamtling khawh a si lo caah kan Pathian nangmah tu nih kan hngalhpi lo kan telpi lo hi thil hi caan rau lo tiah a deih i daihnak lawmhnak kan hmuh khawh nakhnga ca dingah Bawipa nangmah kut thiang tu kan chanh ṭhan ko. Nangmah dah ti lo hi ahohmanh kan siamtlinnak um lo caah na siamtlinnak kan hrawmh hram ko tiah Bawipa thla kan cam. Kan Pathian cu lawng si loin tuchun caan ah Bawipa pangpar na kan hlutu Bawi Chin siseh Pi Dawt Par siseh ka pa nangmah nih an lamthluan vialte telpi umpi hna law nun sau chan saunak pe hna law damnak lawmhnak pe hna law cun nangmah nih an tuahmi thil kip ah an ruahmi thil kip ah Bawipa na siamtlinnak hrawmh ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan Pathian tu lio zongah CBC USA kan mino minung 900 Bawipa kan Pathian nangmah kong an cawng i nangmah kong an ceih i kan Pathian conference Bawipa an tuah cuahmah lio a si. Bawipa kan Pathian an tuahnak chungah na thiang thlarau veng hna law telpi hna law umpi hna law daihnak hnangamnak lawmhnak te an caan zong an dih khawhnak hnga ca dingah thla kan campiak hna. Kan Pathian cu lawng si lo tutan minung 900 kaimi vialte hna zong hi anmah pumpak ca lawngah si lo em an Khrihfabu cio caah le an chungkhar cio caah le hi rampi caah hmanrua an si i mi nih an theih an par tiang em tlanh khawhmi le an tizu tiang dawp khawhmi an si khawh nakhnga tiang an ca rangah thla kan campiak hna. Kan Pathian tuchun caan ah hika dah mi vialte hna nih na hmaika kun in thla kan camnak hi nan kan theihpiak hrim lai i kan campiakmi hna pumpak an nunnak ai tlak bik in thluachuah na kan pek lai ti kan zumh ko caah Khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Keimah kan bawi ka ningzak lo, amah rian ka ṭuan lai. Thawngṭha chimtu caah thlacamnak kan van nei ta lai. Hallelujah, dawtnak, zaangfahnak a khatmi ka pa a hmasa bik ah na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuchun zong ka pa nangmah kan in thangṭhatnak ah Thiang Thlarau in na kan umpi i na kan talpimi kan hmuh tik zongah na sinah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Atu caan zong hi ka pa na salpa Reverend Ram Mawng hmang in na bia phuan ṭhan a si cang lai. Hi a phuan dingmi na bia hi nangmah nih thlaw na chuah hnawh cangmi a si i a nung in a ṭhawng in kap hnih har vainamnak in a har dohmi a si. Cu na bia cu tuchun caan ah hika hmun ah hin a phuan tikah hin a ngaitu hna pumpak pakhat cio kan nunnak ah thlarau thazaang ai lak khomi kan si i thlarau in a mit a dei lomi hna nih mit deinak kan hmuhnak ah a si i thlarau ah mit a dei cang na tein thlarau ah a rocarmi vialte hna nih hlephlaunak kan hmuhnak a si khawh nakhnga nangmah nih hi na thawngṭha chimtu ding Reverend Ram Mong hi Thiang Thlarau ṭhawnnak he rak hmang in rak thuam in rak umpi ko tiah na sinah zaangfah nulbun Jesuh min in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Tuchun caan zongah sunglawi tukin kan nunnak lam a kan hruaitu kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Pathian thangṭhatnak ah zaangzel lo tein a rak chuak i Bawipa hmai ah a rak kunmi Pathian fanu fapa hna nan dihlak cungah Pathian sin a rami daihnak a thar in tlung ko seh. Tuchun caan ah keimah zong caan ka hmuh tikah an kai lung si ngai. Zeicahti si ahcun kan Khrihfabu hi a buaktlak in pastor te caan kan tin hi thlali ah voi khat deuh hrawng hi a si i kum khat ah voi thum voi li hrawng hi caan kan tin a si i Christmas kan hmannak ah khan kei zong ka zawzam ngai eh, vei ah khan Jubilee kan hmannak ah khan Jubilee nih khan ka thinlung ka pek ka nunnak khi ka caan vialte zong khi ka pek tikah a rak ka chei ngai rua ka dam lo ngai khin ka um i siding bu peng in ka um i sihmanhsehlaw atu ah amah bia phuang kho ding ka dir khawh tikah hin Pathian a cung zongah kai lawm timi te kha van chim ka duhmi si. Cu nih a langhter komi cu kan caan, kan nunnak, kan sinak vialte hi Pathian kut ah a um ko caah zumhnak in kan ap tikah Bawipa nih a kan cohlan ko timi te a langhtertu zong a si i Pathian sinah lunglawmhnak van chim ta ka duhmi a si. Tuchun ah kan i hrawm dingmi Baibal cacang hi kan worship committee nih thim piak ciami Bible cacang te ka si i keimah nih ka van rel lai. Efesa dal nganak caang 15 le caang 16nak kha si. Zeitindah kan nuncan a si kha ṭha tein zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paoh kha ṭha tein hman i zuam u. Atu kan caan hi caan chia a si caah caan kan hmuhmi paoh kha ṭha tein hman i zuam u. Cathiang thluachuah a petu kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Le hika hin tlangtar kan van tarmi cu Pathian caah caan hman thiam ti hi si. Pathian caah caan hman thiam timi hi hmunkhat ah van zohṭi hna sih law tiah ka van duhmi a si. Le Salm caṭialtu nih Salm 90:12 ahcun zeitindah a ti ti si ahcun Maw Pathian kan nunnak hi zeituk in dah a tawi ti hi ka cawnpiak law ka hngalhter law cuti a si ahcun keimah zong ka fim deuh hnga tiah a ti. Cu a sullam cu zeidah a si ti si ahcun caan le minung kan nunnak le vawlei cung i thil a cangmi vialte hna zong hi Pathian kut ah a um i Kan nunnak thaizing ah zeidah kan tuah lai, zeitindah nunnak kan hman lai tiah khurkhua a ruatmi hna zong nih Bawipa kut ah a ummi kan si tiah kan nunnak hi Bawipa chan si law amah zum bu te nunnak hmang si law cucu Bawipa cu fimnak hram a si caah kan nun hi a ṭhangchomi nunnak amah lei ah a kalmi nunnak ah lam a kan hruai ko lai ti kha a cawnpiakmi a si ti kha fiang tein a lang. Cun hika zawn ah kan caan hman ning kan timi kan i thim zungzal ko rua. Kanmah nih hitihin ka hmang lai, cuticun ka hmang lai ti kan i thim kan ti tawn nain phungthluk bia 16 ahcun zeitindah ti ti si ahcun minung nih khua hi a khan lengmang ko nain a donghnak a neitu taktak cu kan Pathian lawng a si ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun minung tu nih cun cu Pathian khuakhannak chungah ummi kan si kha i hngal loin thil pahnih in kan kalter lengmang i kan duhmi le kan herhmi timi hi kan lamtluan ah hin thil pahnih in a ummi kha kan i thim tawn. Cu ahcun minung tam u nih kan i thimmi cu kan duhmi, kan uarmi, Kanmah nih khi kan minthannak hnga ding maw, mi nih an kan uarnak hnga ding maw timi kan ruahmi thluak fimnak nih a ruahmi lei ah khan kan nunnak hi kalpi kan timh tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan nunnak ah program a kan serpiakmi cu nan ruahnak le ka ruahnak cu van le vawlei ai hlat bantuk hin ai hlat te. Amah belte cu nan caah kan tinhpiakmi hna hi zeitik hmanh ah vanchiatnak a si bal lo a ti. Kan Pathian a min thiangter um ko seh. Cu nih a fiantermi cu Bawipa khuakhannak lam ah kar hlan kan i timh ahcun Bawipa nih caan a kan pekpiak a kan pekmi hi Bawipa caan pekmi a si ti kan hngalhfian khawh ahcun kan ruah kan khah kan cawl kan cangh kan tuah kan sermi vialte hi Bawipa sunparnak caah a si ding a si caah kan duhmi si loin kan herhmi tu i thim ding kha Bawipa nih a rak lam a rak kan hmuhsakmi a kan duhpiakmi nun a sinak kha hi nih in a langhter. Le hika zawn te ah hin pakhatnak ah van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun ni le caan kan hman pengmi hi Pathian laksawng a si ti hmuh khawhnak ah hin caan hman thiamnak hi a muru a foundation a si ti. Hi sermon hi Billy Graham nih 2014 ah khan vei ah khi a rak sermon ciami kha an van lak i cucu ka uar ngai ka zoh ka zoh i ka lung a si ngai i nan sin zong hrawmh ding ka van timh ve mi si. Pakhatnak ah a timi cu zeidah a si ti si ahcun hihi ni le caan kan hman pengmi hna hi Khur ka ruat loin zing ah kan tho i chun ah kan cawl kan cang i zan ah kan va ih men kha si loin hi caan hi Bawipa sinin kan hmuhmi thluachuah caan sunglawi a si ti hi na hngalh hmasa hnu lawnglawng ah caan hman na thiam lai ti. Cucu ka duh taktakmi si. Minung tampi nih kan tuah, kan ṭuan, kan ruah, kan khami vialte hi kanmah ta kan rel i kanmah duhmi program paoh kha kan i siam tawn i hlawh a tlin lo tikah ingpuannak le innchungkhar buaibainak le hawi sin va tlon len zongah mithmai ṭha kan pe kho lo tiang i nun kan hman tawnnak cu ka caan neihmi hi Bawipa ta Bawipa thluachuah a si ti hngalhnak thinlung nei lo i caan kan hmanmi nih hin kan nun a pialter tawn e ti kha a kan cawnpiakmi a si. Kan caan hman ning kong ah hin amah sining rian an ngei cio i ti minute pakhat te hmanh hi aho hmanh hi ai thleidannak thleidannak nei loin Bawipa nih a kan pekmi si ti. Vawlei ah hin America nih thleidannak a um lo tiah cun an kan ti lengmang nain kan fale lila nih racist an timi thleidannak kan timi miphun thleidannak hi rianṭuannak ah nan ton lai siangkainak ah kan tonnak tete a um cio kan ton ning tu kha ai lo cio lo le si ahohmanh nih kan ton cio. Cu lawng si loin Khrihfabu lila zongah member lila zong nih Pastor te nih kei cu a ka thei sasai lo, pastor nih a ka chawn sasai lo tiah thleidannak a nei tiah pastor kan thinlung in kan hei ruahmi hmanh khi cu thleidannak thinlung a neimi minung kan sinak nih a chuahpimi sinak a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun minak mirang mihme milian mirum misifak ti i um loin second pakhat te thleidannak ngei loin mi zei paoh a kan pekmi thluachuah a si. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun caan na neihmi hi keimah nih ka neihmi a si ti ruat loin Bawipa nih a ka pekmi a si. Bawipa nih amah sunparnak caah sermi caan a si ti kha kan hngalhfian ahcun cu caan kan hmanmi ahcun kan fim deuh ko hnga. David nih a rak chimmi te kha a langhtermi si. Pahnihnak ahcun zeitindah a langhter ti si ahcun Pathian sinah kan caan kha kan pek a hau. Pathian a petu a si caah cu caan kan neihmi a kan pekmi thluachuah cu amah sinah commit peknak kan neih ve a hau ti kha a langhter. Hika zawn ah commit your time to God. Pathian sinah na caan sunglawi kha pe ve hmanh. Bawipa ah nai lawm lai i Bawipa nih ka pekmi caan hman a thiam caah tiah a thluachuahnak a rak kan hrawmh dingmi kha a langhter. Nikhat hnu nikhat thilrit bantukin hmu loin Pathian nih amah rianṭuannak caah ṭha tein a kan pekmi thluachuah a si ti hngalhfian ka hau. Caan cu a dih kho lomi a si lo i zeidah a si? Ni nikhat ah caan cu a dih lo nain kan nunnak cu a dih te lai ti kha kan fian a hau. Lehka zawn ah hin Reverend Dr. Flower Bawi Hrin nih an Khrihfabu ah biaro a vuih hna an ti le ka uar ngai. Reverend Dr. Flower Bawi Hrin hi hi hnu kum 15 lawng a nung lai tin ka ruat u law ka do u a ti. Cucu biafim ngai a si ka ti. Tuchun ni caan ah hin nangmah le keimah hi saupi a nung ding bantukin nunnak kan hman ruangah hin si hnga tluk in kan si khawh lonak hi a si rua tiah ka ruat. Thaizing ah cucu ka tuah lai, cucu ka ti lai tiah Zempali chungah ka kan ti kha. Ti a timi hna ṭha tein ruat hmanh u. Nan nunnak cu chum bantukin atu te ah a rak ra i atu te ah a ṭiomi bantuk. Pangpar a vang par i duhnung ngai a parmi zan lei ah a uai ṭhanmi bantuk nan si hi. Bawipa nih a hna tlak ah a ti cun ti tu in tiu law cuticun nan nunnak cu hmang u a kan ti. Cucu thil ṭha a si ti a hngal ko nain ai nunpi lomi a tuah lomi cu misual an si a ti hoi. Cucaah cun cu nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun nifatin kan nunnak ah hin Bawipa sinin kan hmuhmi caan a si. Bawipa sinin nunnak kan hmuhmi a simi kan nunnak hi thaizing ah zeidah kan ton lai ti a hngal lomi minung mui lakah a tlonglengmi bantuk men in nunnak a neimi kan si. Cucaah cun Bawipa nih nifatin kan nunnak kha hi tin nung hna seh tiah kan duhmi cu zeidah a si ti si ahcun kan thawh tikah kan tuah hmasa dingmi cu Pathian sinah tuchun ni sunglawi na ka pek caah kai lawm. Tuchun ah nunnak na ka hlanh caah kai lawm. Tuchun ka caan manmi vialte hi nangmah duh lo ning ka nunnak hnga lo. Bawipa nangmah nih ka nun hi ka veng law. Ka kaan ka chimmi siseh, ka kut in ca ka ṭialmi siseh, ka cawl ka canghnak vialte nangmah sunparnak si ko seh tiah a chan pengmi minung si kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. A si ne ah teh nang le kei teh zingka kan van tho i kan thinlung kha aho sinah dah kan chanh tawn? Zeitindah caan kan hman tawn timi kha keimah nih chimthiamnak nih a zo lai lo. Nangmah le keimah nih kan i hngalh bikmi a si. Kan van tho hi kan i hmu hmanh piang huaha loin kan banhmi cu phone kan banh i tutan ah zeidah Kawlram kong ah kan theih lai. Atu ah kan buai cemmi kong ah cu bantuk ah cu bantuk ah zeitindah a si lai. Nu le hoih cun zei thuam thil ṭha hna chuak ṭhan hnga maw? A rian ka ṭuan la le zeidah kai zalh la ti bantuk. Nai Jubilee le bang ahcun Sangpui nih a ti silver color cu a man taktak la ti. Le cucu ka chim duhmi cu nifatin nun caan kan hmanmi vialte hna hi kanmah langhnak hnga dingah le kanmah nuamhnak hnga dingah khurkhua kan ruahnak nih khin zeidah a chuahpi timi cu hal hau loin bialehnak a ra pengmi a si. Cucaah cun kan caan, kan nunnak Bawipa sin kan hmuhmi a si caah zingka tein kan senior holh i van i hlan lengmang ahcun pumpak biakṭheng te ser hi hawi an i lio caan ah Bawipa nangmah thawng in dawh a nungmi ka si ko hi ti caan a hmang pengmi nunnak a chan pengmi tuchun tuah hnga ding vialte hawikom he kan i chawnh dingmi vialte zong amah ka chawnh tikah rian ka ṭuannak hmun ah ka pu le sinah ka hawi le sinah cuticun Bawipa nangmah thawngin ka nun lai caah tiah Bawipa sinah nunnak a chanmi si ding kha kan duhpiakmi si. Bawipa nih a ṭhawnnak he kan kilven piak ko seh. Pathumnak ah cun zeitin dah a ti ṭhan ti si ahcun Pathian caah midang caan pek ve kha si. Pathian sunparnak caah midang pek ve. Hika hin ka chim lengmang. Bawipa nih ka thlacamnak nun ah bia ka ruah tiah ka ruahmi cu love God, love people, make disciple ti kha si. Motto ah a ka pek. Cucu zeidah si ti si ahcun Pathian caah nunnak Pathian nih ka nunnak a ka pek i caan hi Bawipa sinin ka hmuhmi si ti a hngalmi paohpaoh nih cun a nun a khiar bal lai lo zeitik hmanh ah. A kam ah bawmh haumi an um ahcun bawmh ding kha ready na um lai. A kam ah thil ai dawhcah lomi thil a hmuh ahcun dawhcah na ser lai zeicah tiah Bawipa kha a nun mitthlam in a chawnh lai i Bawipa hmai a nungmi ka si ti kha a hngalh zungzal lai caah a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Khuaruahhar a si. Cathiang chungah kan hmuhmi a nun khuaruahhar a simi cu Joseph kong kha si. A pa le nih fa neihmi hna chungah a dawt khun kan ti i sinain a dawt khunnak nakin ve angki fual le hmang ṭhi an ṭhitmi kha a ṭhit piak i a ti. Cu a sullam cu thlarau bia in kan chim si ahcun Thiang Thlarau cohmi, Thiang Thlarau thuam thomhmi a si tinak ke a sullam a si. Zeicahtiah Bawipa nih a mang in hngalhnak a pek i a thim cangnak kha a nunnak ah a rangh langhnak kha kan hmuh. Bawipa nih a thim le cangka in thluachuah a hmu colh maw? Ai nuam thluahmah maw? Nuam nemam hlah. A caan neihmi te a nunnak neihmi kha nu le pa nawlngaihnak nun in a hman. A u le rawl a ṭam tawnmi tukhalnak a ummi kha nu le pa chimh ngaihnak tangah i toidor tein rawl chan ah a kal. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ka nun hi a ka pekmi si kan chungkhar hi Bawipa pekmi kan si Bawipa thluachuah kan si tiah hngal lomi nih cun an naupa an rak hmuh le cangka khan khurkhor ṭhalo an ruat colh. Bawmhchanhnak lei si loin mihngal te nan ka biak te lai keimah tangah nan kun te lai tiah kan ti tiah khurkhor ṭhalo an rak ruat. Sihmanhsehlaw Joseph tu nih cun a u le a ton hna zong a lunglawm tein a ton hna. Khur an thlak zongah bia kaa khat hmanh a chim lo. Ramdang mi hna sinah an zuar tik zongah bia kaa khat hmanh a chim lo. Zeicahtiah ka nunnak cu Bawipa hngalh in nunnak a neimi ka si. Ka caan hna hi Bawipa ta a si ti a hngalh caah zeitik hmanh ah tisa bia a chim bal lo. Khuaruahhar a si. Atu ah kan hmuh bantuk te khan Bawipa nih thlua a chuah i cathiang ah kan hmuhmi cu amah nih amah kha thlua a chuah timi lawng si loin a phaknak a umnak hmun paoh kha Joseph thawngin thluachuahnak an co a ti. Kan Pathian a min thiang thar um ko seh. Nawl a ngaimi a si. Pathian ta ka si ti kha ai hngalh i caan le sinak vialte hi Pathian kut ah a um. Bawipa nih a ka hngalh dih khoika ka um hmanh ah ti ai fian caah cu nunnak in a hmang. Sihmanhsehlaw a nunnak cu vawlei ah khua a sak ve caah tukforhnak nih a zelh peng, a ṭemṭawn a timh peng. Mithmuh in duhlawp a tlai ngaimi, mithmuh in ṭihzahmi a simi a bawinu nih a lemsoi zongah zeitindah ti? Mi nih pakhat hmanh nih an kan hmu lo. Sihmanhsehlaw a lianngan Pathian nih cun a kan hmuh caah hi thil ṭhalo cu Bawipa hmaika ah cun ka tuah kho hnga lo a ti. A zamtak. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Cu nunnak cu zeidah a si ti si ahcun caan le a nunnak thil sining vialte Bawipa kut ah a ummi si ti aa fian caah zing fatinte ni fatinte a tuah a ser a cawlcanghnak vialte kha Bawipa sinah a chaan khomi a pe thiammi a si caah Bawipa nih a cawisannak a si. Palinak ah cun zeidah a si ti a si cun nangmah herhmi caah khan caan pe ve a ti. Hika zawn hi kei zong nih ka rak pemh tuk ve lo. A chim zong ka chim pah cang. Minung ministry ah hin ca kan van rel pah cio deuh tikah khin keimah lila zong hi Khrihfabu rian Pathian rian a si ahcun tiah khi zeitik caan poah ka ko u ka ti ka au ka ti hna kan ti hna a theimi zong nan um taktak lai 24 hours in zung a ṭhumi bantukin kan ruat u kan ti tawn hna. A caan caan ah cun ka ruah ṭhan i ca ka rel ṭhan tikah ministry ka dawt taktak ahcun Pathian ka dawt taktak ahcun ei le din tiang zong hi i sum a hau timi hi ka van ruat ve cang. Kan duhmi paoh kha ei thluahmah si loin din thluahmah si loin kan pum nih a herhmi zeidah a si, kan pum caah a ṭha dingmi zeidah a si ti hi rak ruah ve a hau ko rua ti hi a ka fianter chin lengmang. Cu lawng si rih loin caan kha ti khan busy ngang in Pathian rian ah kan cawl kan ti lengmang nain amah Bible ca le thlacamnak le Bible ca ruahnak thangṭhatnak nun ah i tel ve loin nun hman deuh i a rian rumro ah kan busy deuh kan busy deuh tikah hin keimah ka cawlcang cem timi thinlung khi a ṭhang. Pathian thluachuah nawlngaihnak kan timi tu kha a rak zor. Cu tikah cun zeidah hrin kan ti si ahcun a fel ve lomi kha anih vial a ṭuan lo. Anih vial khual a tlawng peng ko hme cu. Anih vial a khi hitin zung zong a kai tuk lo hme cu ti khi pastor hoih zong in kan thinlung put a um kho men. Member lila zong nih anih tham cu tiah mi sawh duhnak thinlung lei tu kha a rak ṭhang kan busy nak nih. Sihmanhsehlaw cu kan busy nak Pathian rian ah kan busy nak ah khan amah Pathian nih a kan duhpiakmi thlacam nun te kha hrelh lo tian biakṭheng kan tuah peng i Bible ca kan rel peng i asiloah kan tong kan thammi tete zongah khan thil dang nakin Pathian nih a kan duhpiakmi thil deuhdeuh kha kan tong tham a tam deuh ah hin kan chunglei nun a rak ṭhang i nawlngaihnak Bawipa duhnak hngalh khawhnak kha a ṭhan tikah cuticun kan nun kan van hmang i mi sual phawt kha si ti loin Bawipa na hmaika mi chambau ka si. Caan kan pekmi a tlawm deuh ee. Hmai thla ahcun rawl ulnak te zong caan kan pek ve rih lai. Hmai tu kum chungah cun cu tiang zong cun na bia ka rel ve rih lai. Cu bantuk te cun caan kan pek lai kan chungkhar te zong in caan kan hmang ve lai. American style hi kan i lak i vocation chuah hei ti bantuk tete Europe le bang ahcun an nih cu vocation kalnak ding hi an rian ṭuannak an khon piak hna i thlakhat chung hi na kal hrimhrim hau an ti hna i khan khon piakmi hna khan pek hna an kalter hna. Cucu a ṭha maw? I dinh caan kha kan neih ve hrimhrim a hau. Rian in maw kan khurkhuaruahnak in relax tein kan thinlung kan chiah ve zong kha a hau. Cu bantuk in cu bantuk i kan chiah bantuk khan thlarau ṭhannak ding zong ah hin zeidah a si ti si ahcun nun ulh kan timi zeidang kan busy nak vialte kha ul i zeidah a si kan phone zong kha tu thla te cu Bawipa phone ka ul ve lai. Tu thla te cu ve ka hawi le he kan kal lengmang nak kai ka uar tuk lomi ka thinlung nih a duhnak hmun te kha ka ul ve lai. Tu thla te cu kemcelhnak zong kha ka ul ve lai ti bantuk hi nun ulnak hmun i caan kan van hman tikah hin Bawipa a lian deuhdeuh i kanmah kan zor lengmang tikah caan a kan petu nun a kan hrawmhtu thangṭhat khawhnak nun kha a kan cawnpiak i cu nun ah ṭhannak kha Bawipa nih a kan hrawmh tawn ti kha fiang tein a langhtermi a si. A si kun ni ahcun nifatin kan nunnak ah cu bantuk Bawipa nih a kan duhpiakmi nun ṭhannak hnga ding ahcun zeitindah time management hi kan tuah kun ne hnga timi tlawmpal te kan van kal lai i hika hin caan hman ningcang kan timi hi kan hna nih cun a theih nain practice in cauk in i ṭial i zeitindah caan ka hman ve lai ti bantuk hi a hmang lomi minung tampi kan um men lai tiah ka zumh. Pathian zaangfahnak in atu ahcun F a tam chin lengmang i time management tuahnak hnga dingah caan hman thiamnak hnga dingah na phone te zong note zong nai tuah khawh, notification zong ṭha tein nai tuah khawh i na to a sau deuh tikah tho cang hei ti bantuk maw, phone chon a sau deuh tikah a sau tuk cang he titu hei ti bantuk tiang zong khi i siam khawh a si. Tahchunhnak kan fale caah wifi chung khin an phone ah khin family ti a chiah i kan fale kha nazi pasarih cun kem celh khi zeidang a ṭha lomi pawl kha va zoh kho ti lo ding hei ti bantuk, wifi zong kha turn off tuah khawh ding hei ti bantuk tiang khin kan fale caah family plan caah khin tuah khawh a si. Le cu caah cun cu bantuk lei hoih zong cun ram fim thiamnak ah Bawipa nih a kan chiahnak hi a hman zia tu kan thiam i kan hmannak hnga ding kha tlawmpal te van zoh ta ka duh mi si. Ruah len awkah zeidah si ti si ahcun ika hin kal kho maw? Ai, sorry. Zeidah si ti si ahcun mi zeihmanh nih kan chim tam cemmi cu kai manh lo tuk, caan kai tha lo ti lengmang hi a si. Caan ka ngei lo, kai manh lo ti kan chim a tam cemmi si. Hihi na kaan a chuah tam tikah khin a ngaingai ti ahcun kai manh lo tuk kei cu ti na langhter a si lai nain caan hman ka thiam lo tuk ti na chim he khi lai lo ti si. Cucaah cun hika zawn te hi van ruat ṭi hna sih ti ka duh. Cucaah cun hika zawn ah hin nangmah lawng na si lo, zeitindah si siang na kaimi nih kan rian cio a si, kan rian ṭuan ning hoih cio in zeidah a si ti si ahcun nazi 24 kha nei viar a si i aho paoh nih kan rian ṭuan hoih in busy ngai i man lo ngai kan um cio nain zeitindah kan caan kan hman awk a si timi kha tlawmpal te van zoh ṭi hna sih ka duh. Caan hman ning kan timi cu ti thil pakhat khat tuah ah caan zeizat dah hman ding timi timhtuahnak le uknak tuahser timhtuah kha a si ti. Cu caan sernak cu caan hmannak ding ṭha te management hi caan ah cucu ka tuah lai, cucu ka tuah lai, cucu ka tuah lai tiah ṭha te kan i siam a si ahcun amah tein cu caan ning in kan kal khawh ahcun kan senior nih chim bantukin voi 20 le voi li cung in kan kal ahcun kan zia a cang kho lai. A tuah zanpi zongah zei ruangah dah stop sign ah kan dir ti si ahcun aho an um le um lo kha si ti lo, dir phung a si ti kha kan thinlung nih a hngalh i break kan lam bantuk khin cu caan nih cun a kan hruai ding tu kha a rak sinak kha a langhter. Sihmanhsehlaw caan man kan thiam lo tikah lungretheihnak kha zeitindah si caan kan i suai tikah lungretheihnak um lo deuh, tam deuh kha thil kan tuah khawh i nuamhnak le din caan kan timi kha tam deuh khi kan nei kho e ti kha a langhtermi si. Cun zeitindah caan he kan i zuam peng ti si ahcun zeidah si ti si ahcun pakhatnak ah rian chiah kan hmang, thaizing ah ka tuah te lai, kei zong hi last minute minung deuh pawl he ka si ve le a har tuk, ka buai tuk. Cucaah cun rian chia kan hmang. Cucu caan man kan thiam lo tikah kan mitku a cim lo i mitku cim lonak nih lunglonak te hna chuahter, thintawinak hna chuahter, vei ingpuannak te hna chuahter, mi sual phawtnak tiang a chuahter. Cu lawng si loin ṭuanvo tam tuk lak duhnak thinlung zong hi kan hrial a hau a ti. Time management kan siam lo caah khin rian an kan pekmi paoh kha yes kan ti le e cucu ka rak nei nain kan ti le khat lei khat le i tuai tam tuk i kan um. Cucaah cun ṭha te caan nai siam ahcun na zoh lai i no ti khawhnak zong kha na nei ve la. Kai manh lo ti kha kan ti tikah el si loin kan i manh lonak kan langhter tikah mi nih an kan theihthiam. Cu bantuk tiang zong kha timhtuahnak kan neih a hau. Cu nunnak nih kha bantuk tein ralring te kan um ahcun kan lai kan timi kan caan hmannak kan nunnak hi thil man sung bantukin si khawh ning deuh khin hman khawh ding a rak sinak hi a lang. Kha si ahcun nitin kan hman dingmi ni caan ṭha tein ruat law caan zat dah zei zeizat dah ka hman timi kha ṭha tein na ruat lai. Tahchunhnak ah sianginn ka kai, nazi cu zat, homework cu zat ka tuah, i hngilh caan, phone tongh caan, social media kal caan, game celh caan, rawl ei caan, cucun rian ka ṭuan caan cu zat va si kaw. A si ah teh thlarau lei ṭhannak ca ding ti le rawl cah teh zeicen dah ka suai lai ti na suai ve bal maw? Keimah thokin tuchun ah a rami online i zohmi hna, nu le pa Pathian dawtmi hna, fanu fapa hna, kan caan suaimi ah hin timetable a suaimi kan si ahcun kan caan suaimi ah hin thlarau ti le rawl ca hi teh kan suai chih maw? Bible rel caan, thlacam caan, asiloah meditation kan theih ciami hna kha van ruah caan ti bantukin cu chungah cun kan chia ve maw ti a biapi taktakmi a si. Cu ca cun kan caan suaimi hon hin kan ṭhan dingmi kha a si caah caan na suai tikah an zei zawn ah dah caan tam cem na pek i na suai. Rianṭuan caan cu kanmah nih kan suai khawh lomi automatic in kan neih ciami a va chia si. I caan hi kanmah nih sersiam khawh a si. Oh, kha bantuk te hna kha ṭha tein kan suai a si ahcun zeitluk in dah kan cah san a tlaih lai timi te kha a biapi tukmi a si. Kha caan hlennak tang rep kan timi hi zeitindah kan hrial awk a si mu? Thlarau rawl ei lio ah khin notification kan timi Bible ca kan rel lio ah thla kan cam lio ah maw phone zong kha vei ah khi zei kan ti la rian work ah ka um lio ti bantuk zong chiah khawh si mu. Kha bantuk in chiah khawh si. Notification a luh lengmang ahcun Bible ca na rel lio zong ah an tuai tam sual lai. Kha bantuk tete zong kha phih khawh si. Cu lawng si rih loin social media kha nun ulh kan timi ah khan tutan tu zarhte hi cu social media ka ul ve lai hi ti bantuk te hna kha bantuk tete zong kha van hman khawh a si hnga. Cu lawng si loin hawi he i komh caan i atu mino pawl he kan fale thok cio in hawikom he hin caan nan pe kho taktak a si. Rian nan ṭuan nan lawi le hawi he nan ti cang ahcun nan va kal le nu le pa he caan biaruah caan kan nei lo tuk. Le cu caah cun family hrimhrim ah khan hawi he nan i komh caan hi tluk hi a si kho maw ka fa ti te i ṭha te i ruah i thlacam nenh te nun hman kha a rak biapi tuk ding a si. Kan hman tam ahcun zia can te lai caah tu chun ah kan i harh hmanh ah hmailei ahcun a ṭha te kho men kha bantuk tete zong kha kan ruah dingmi a si. Cun nifatin ah caan kan suai tikah khan kan chim cia bantukin kan duhmi kan uarmi lawngah khan caan suai si loin kan herhmi tu ah khan tam deuh caan kan suai thiam a hau. Cucu a biapi taktakmi si. Tuchun ni caan ah caan kan pekmi hi kan duhmi maw si, kan uarmi maw si, asilo kan herhmi dah? Asiloah teh hmailei nunnak caah ka fa caah keimah caah zeitindah caan ka siam lai ti kha ruah ṭi lo awk a ṭha lomi si. Hika zawn ah hin ka van duh tukmi te cu zeidah a si ti si ahcun hika hi Bible quote zongah van cang kho seh law ti nawn ka van duhmi si. Hika zawn ah pakhatnak ahcun caan thiamnak nih lungretheihnak kha a tlawmter i zalonnak kha a ṭhanter. Ka thawngṭha kho zong ah ni cang seh ti ka duh. Caan kan hman thiamnak nih hin zeidah a si? Lungretheihnak kan timi lungsivanghnak nai hrawng ka nun cu ti i zeiti bantuk i umnak vialte hi caan kha sullam nei te kan hman i nun kha sullam te, nei te kan hman tikah hin cu lungretheihnak cu a tlawmter i zalonnak kan timi freedom kan timi taktak hi Pathian sin a rami daihnak hnangamnak kha a ṭhang. Cucaah cun atu thlennak hmete nih hin hmailei caah cun thlennak lianpi nun sersiamtu ah a canpi khawh. Cucu nifatin kan nunnak ah caan kan hmanmi nunnak kan hmanmi ah hin plan suai tein kan ser i tuchun ka suaimi nih hin hmailei ah lawmhnak maw ka pek lai ngaihchiatnak dah ka pek lai zalonnak maw ka pek lai ṭemṭawnnak lawt khawh lonak dah ka pek lai tuchun ka hmanmi thil nih hin thil hmete bantuk ka ruahmi hi hmailei ah a theitlai ka zun te lai i cu ahcun kai lawm te lai maw ti tiang khi atu tein thlacamnak he a ruat ṭi khomi kan si dingmi kha Bawipa nih a kan duh piak taktakmi a si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Tlangkawm lei ah ka van kal lai i hika zawn ah hin nan nih ta kha cun um lo men lai. William D. Longstaff timi pa nih hin 1822 in 1890 le kum li karlak hrawng ah hin zeidah si ti si cun a rian ṭuanmi cu vei ah hin Bethesda timi Free Church timi Khrihfabu an treasurer te rak si. Cu treasurer a rak si lio Bawipa dawtnak hngal bu tein phaisa a rak tlai i Khrihfabu ai tel tikah a nun ah a langmi cu hla pakhat ṭial duhnak thinlung kha rak ngei. Le cucaah cun Peter pakhatnak kuatkhatnak pakhat hleinga hleiruknak hrawng hna kha a van lak i cucun Leviticus chung ta hna kha lak i hla a ṭialmi te cu zeidah a si ti si ahcun kanmah Khrihfa hlabu i 301nak te kha a ṭial. Cu a ṭialmi cu na caan ṭha tein hmang tuah, na Bawipa chawn tuah, amah cu zungzal in fek tein zum tuah, Pathian fale khawm hna, zaang tlawmmi bawm hna, a van thluachuahnak cu na hmuh khawh nakhnga tiah caang khatnak kha ṭial. Zaang tlawmmi bawm hna, A van thluachuahnak na co khawh nakhnga dingah nifatin na nunnak kha fek tein zumhnak hmang in na nun kha hmang a ti. Caang hnihnak ah cun na caan ṭha tein hmang tuah, vawlei a dong a dong lio a ti. Na caan sunglawi vialte cu Jesuh he hmang ko. Jesuh bang si awkah amah i zohchun law na tuahmi rian kip ah amah bantuk kha na thinlung hmanthlak ah chia law Jesuh Khrih lei ah a ṭhangmi nun na si khawh nakhnga i tim a ti. Caang thumnak ahcun na caan ṭha tein hmang tuah, na hruai eh, na na hruaitu si tuah, khi an hruaitu na caan kha nangmah nih khan Bawipa fimnak in na hruai i a ti. Asinain zeitik hmanh ah thiang lo, thiang loin um lonak nun le lunglawm tein na nunnak kha hmang tuah. Amah cu zul ko. Jesuh lei kha zoh law a bia kha zum zungzal ko. Na tuahmi thil kip kha Jesuh nih ka biachimmi hi zeitindah a ruah hnga? Atu ka nunnak caan ka hman liomi Jesuh ka kam ah um sehlaw zeitindah ka ti hnga? Ti ruat bu te khan dingfel tein rian nai khinhmi, na cawl na canghnak, na caan hmanmi vialte hna kha na hman a si ahcun hmailei ah Jesuh sin a rami thluachuah na co lawng si loin amah van nun lawmhnak ah sunparnak he na lut lai timi hla a rak phuahmi ka si. Cucu William nih chat pakhat ah Khrihfabu pakhat ah treasurer te a rak si ko nain a nunnak a ummi cu Bawipa zumh cu Bawipa dawt cu caan kan neihmi nunnak kan neihmi hi amah ṭihzahnak le dinfelnak thianhlimnak kan timi nun tein a rian kan ṭuan tikah hin Bawipa nih kan nunnak a hngalh i kan hmailei nunnak a neitu Bawipa nih thluachuahnak he a kan zulh ko timi kha hi kan a rak ṭialmi te kha a si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah Baibal ca nih kan relmi bantuk te khan kan caan kan neihmi te hi ṭha tein kan hman i mihrut bantukin kan duhmi kan uarmi kha a fuh a panhmi si loin mifim bantukin Bawipa nih tuah hna seh ti a kan duhmi tu kha kan tuah i a pennak amah sunparnak ca ai pemi kan si khawh dingmi tu kha Bawipa nih a rak kan duhpiakmi a sinak kha a vei ah tuchun ah hin hrawmh kan duhmi hna si i kei zong ka cawn cuahmah lio a si ve. Pathian caah caan hman thiam kan timi cu Bawipa nih caan a ka pek, nun a ka hrawmh, a cu a kan hrawmhnak cu ralring tein amah bia ning tein kai timhlam ve i nun ka hman ahcun lungretheihnak cu ṭhialpiak ka si cang i thihnak cu teipiak ka si cang i zungzal nunnak hmun ah amah thawngin kalpimi ka si cangnak kha vancung pennak na vancung ah um bantukin hi vawlei cungah tlung ko seh ti bantukin pumpak kan nunnak a tlun i chungkhar ah a tlun i Khrihfabu ah a tlun chin lengmang khawh nakhnga Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan dihlak in dir hna usih. Thluachuah kan petu Pathian, Aw Jesuh le Thiang Thlarau, Vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi dawtnak in a kan dawi i thleidannak pakhat hmanh ngei lo tein mi zei miphun paoh caan a kan hrawmh i nunnak a kan petu Pa Pathian nih a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, cawnpiaknak, daihnak cu tuchun caan ah ika hmun ah Bawipa a thangṭhat i Bawipa sinah raithawinak a tuahtu nan dihlak cungah siseh, a ruang tampi ruangah biakinn ah chuak kho loin a lang in pumhnak ah rak i hrawmmi vialte Pathian fanu fapa hna nan dihlak cungah hin atu le zungzal in dong ti lo hmun camcin ko seh. Bawipa nih thluachuahnak in pe cio hna seh.